Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Soe bener dah, gue ditinggal. Abis ah, merinding gua. Makan tuh toke setan. Gue kira apa beneran, nggak taunya apem setan. Cimeng, mana? Au, kagak tahu gua, dia lari juga. Dah, sini lo, gue cari-cari. Ternyata bener Ing, apa kata lo? Yang tadi gue tangkap setan Ing. Malahan gue pegang lagi apemnya tuh setan. Kan udah gue bilangin, Ok. Terus ayahnya kemana Ing? Tadi dia naruh jimat lagi di depan rumah lo, Er. Untung gue ikutin. Jadi jimatnya gue ambil lagi. Terus gimana nih Ing? Ayah udah menjadi-jadi nih mah. Gue tahu kita harus kemana ini. Kemana Ing? Kita ke Ustadz Komal. Dia pasti tahu cara ngatasin ini. Yakin lo Ing? Walaupun dia kadang-kadang aneh, tapi gue yakin dia punya pengetahuan yang lebih jauh dari kita. Yaudah yuk, kita ke rumah Ustadz Komal. Perasaan main di mana aja ya, kagak ada yang gacor ini akun gua. Berarti akun lu lagi ditandain admin itu, Mang. Lu habis WD kali ya? WD 300 doang, Li. Itu juga belum kepulangan modal gua. Minjem akun lu sini. Gugah, ntar gua boleh nabung, lu yang nebok lagi. Bagi hasil dah kalau naik, Li. Udah, mana akun lu yang belum narik sini? Gua depoin. Ada nih, akun lama. Tapi bener ya bagi hasil? Iya, gampang, 90-10 dah. Kagak. Gua aja udah habis sejuta lebih di situ. Iya udah, 80-20 gimana? Udah kagak jadi dah, kalau segitu mah. Mendingan gue yang depoin aja ntar kalau gue punya duit. Bukan main dah. Iya udah iya, 50-50. Tapi gue potong modal depo ya. Berapa emang deponya? Gope lah, biar kelanjuran gede kalau JP li. Iya kalau JP paus. Kalau JP-nya ikan bandeng doang, gue lu bagi apanya? Buntut li, kalau kagak sisiknya. Udah, jadi kagak nih? Ya udah guys, siapa tahu beneran JP paus. Oke, udah masuk nih. Main di mana nih? Yang gacor nih. Tahu dah. Coba aja lihat RTP-nya. Masih percaya aja lu sama tipuan marketing, Li. Persetan dengan RTP, Li. Udah, gue gas nih. Di Diabla Inces ya. Iya udah. Oke, gasken. Bim salabim ular kadu jadi naga. Fuh. Jadi begitu Tad ceritanya. Ya, saya paham. Tapi saya bisa bantu apa kalau soal pelet memelet? Ya bacaan apaan kek, biar doer kagak mempan di pelet. Iya Tad, kagak enak banget Tad, kayak orang linglung saya jadinya. Aduh, gimana ini? Saya bingung. Bacain aja doa tolak bala Tad. Emang lo tahu? Tahu lah, gua kan dulu di Banten 5 tahun Ing. Ngapain tuh? Jadi komang-komang. Wah, kakak. Kalau soal duit kagak usah bingung Tad. Saya bayar berapa aja Tad, yang penting saya aman. Bukan masalah itu, tapi saya bingung harus ngapain. Sedangkan saya hanya ustadz biasa yang tak menekuni ilmu perdukunan. Sungguh celaka. Gini aja deh Tad, gimana kalau ustadz bacain doa ini jimat, biar jinnya mati di tempat. Bagaimana ini? Apakah saya harus menunjukkan pada mereka siapa saya sebenarnya? Ya sudah, jikalau kalian memaksa, maka akan saya lakukan. Nah gitu dong Tad, sesama manusia kita harus tolong menolong. Itu kan kata-kata ustadz waktu itu. Ya memang, sudah seharusnya kita harus saling tolong menolong. Karena zaman sekarang banyak manusia serakah dan tak peduli dengan tetangganya sendiri. Kagak setia kawan banget dah lu Meng. Cukup tahu gua sama lu. Lah, lu lagian kagak percaya gua bilangin. Cing Ayah kagak ada suaranya Mang pas kita tangkep. Iya, gue juga curiga sebenarnya. Tapi apa boleh buat? Tangan gue udah betah di toketnya. Makan tuh toket setan. Tadi mah lu perkosa aja Mang setannya sekalian. Lalu meleduk, setannya laki meded. Caranya setannya cewek juga serem Meng kalau ditelanjangin. Ya kali beneran lu perkosa Mang. Ini ngomong-ngomong, Mang Toing sama Mang Duar kemana ya, Mang? Belum ngopi nih kita, Mang. Ntar Toing kesini. Tadi gua habis ke rumah Ustadz Komal sama Toing sama Doer. Ya, ngambek udah ini detektif belum dikopin kayak gini. Detektif kentut. Udah pesen kopi sembari kita susun rencana. Busi, didengar. Oke, siap bosku. Ya, menang lama doang ini mah. Naiknya 1 juta doang. Udah tarik aja, Mang. Kita depo di situs lain. Masih enak ini. Ntar juga naik lagi nih. Udah lu diem-diem aja, Li. Jangan mengganggu konsentrasi gua nih. Susah dah kalau dibilangin nama yang gantengan. Takutnya disedot, Mang. Udah tenang, lu liatin aja nih si Jenderal Pola kalau udah main. Jenderal Medet lu mah. Jangan berisik apa udah lu. Entar kali 1000-nya nggak ketahuan nih lewat. Au ah, buru-buru kali 1000, kali 2 aja kagak nyangkut-nyangkut. Payah dah kuncir Belanda. Aduh, harus mulai dari mana ini? Sungguh-sungguh membingungkan. Oh ya, gimana kalau saya tanya ke guru saya yang di Cirebon? Baiklah, terpaksa saya harus telepon. Assalamualaikum, guru. Guru, kakak pertama mau minta pertolonganmu untuk menemukan kitab suci. Oh, maksud saya untuk memusnahkan pelet. Oh, begitu kiranya. Baiklah, kalau guru mau memantau saya dari jauh. Tapi pertama-tama saya harus melakukan apa? Oh, begitukah kiranya? Baiklah, kalau memang begitu, terima kasih guru. Salam untuk adik pertama dan adik kedua. Assalamualaikum. Pret, dundung pret, dundung pret. Wah, ada apa ini dia nelpon saya? Ya, halo, ada apa ayahku tercinta? Ah, yang bener kamu. Baiklah, kalau begitu, akhir ritual pemanggilan jin pelet dulu. Pret, dundung pret, ikan perek nabrak palet, orang jelek kena pelet, puh. Jangan tawa kamu. Maaf bos. Kamu gimana sih? Masa pelet orang jelek aja gagal mulu? Banyak yang ikut campur bos. Rumah saya dicabut mulu. Kenapa kagak kamu cekek aja sih? Kagak bisa bos. Kan tugas setan cuma bisikin doang bos, bukan nyekek. Kalau saya nyekek, saya melanggar undang-undang setan bos. Oh, iya. Ya sudah, gini saja. Kamu pulang balik aja, nggak usah pakai jimat. Bisa bos, bisa. Tapi ongkosnya tambahin ya. Gampang itu. Udah sana laksanain tugas kamu. Oke siap. Udah boleh ketawa belum bos? Boleh. Pret, dundung pret, ikan perek nabrak palet, orang jelek kena pelet, puh. Ya, Li, habis lagi Li. Lu gimana sih Li? Katanya belum pernah narik. Ini kok malah duit gue yang disedot. Kan tadi gue suruh tarik, Mang. Udah menang 1 juta. Kalau 1 juta mah Li kurang. Modal gue aja gope. Gope dipecah 2, ada 2,5 doang dong Li untungnya. Kagak apa-apa, Mang. Yang penting narik daripada habis tanpa hasil. Minimal 3 juta Li kita wede. Tapi kenyataannya habis kan? Udah dikasih 1 juta mintanya 3 juta. Akhirnya rungkad. Jadi penjudi yang pintaran dikit, Mang. Mana ada penjudi yang pintar? Kalau orang pintar mah kagak bakal main judi. Bagaimana ya? Malah duit buat belanja pasir sama semen itu gue pakai. Kena deh nih gue dihakimi sama Mang Toing. Parah lu, Mang. Kalau main judi jangan nyusahin orang, Mang. Udah ah, gua gak mau deket-deket sama lu. Ntar gua kena imbasnya lagi. Pulang ah. Ya, gimana nih ya? Terpaksa deh ini gua ngutang sama material. Ya, malah masih penasaran gua. Bagaimana ya ini?